Huijak koktwmani bisingtwi Phasalo Pratapgarh amchaini Gautam Sahani nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini phekjaknai tablet, khungsa bike tei kainwi mobile phone. Abo haikheno nokni nokphang Gautam Sahano romkha AD Nagar thanani police. ফ্যানটা দেন না। ফ্যানগুলো দেন না। কথাগুলো আবার ডিস্টার্ব হবে। ডিস্টার্ব নি? Phasaldi boro Pratapgarh amchaini Gautam Saha mungwi khoroksa borokni nogo kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwi tongo hinwi AD Nagar police ni thani kaisa huijak koktwma phaiwi sokpaimani. Koktwma mankheno Gautam Sahani nogo thangwi raid khlaikha police. Bini nogo naitugwi manjakha kwbangma marini phekjaknai tablet, khungsa bike tei kainwi mobile phone. Abo haikheno nokni nokphang Gautam Sahano romkha AD Nagar thanani police. Drugs baniya khlainai Gautam Sahani nogo 125 bokol phekjaknai SP tablet, khungsa bike tei kainwi mobile phone naitugwi mankha hinwi sakha AD Nagar thanani police. আজকে দুপুর নাগাদ আমাদের গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা ওয়েস্ট প্রতাপগড় স্টিল ব্রিজ সংলগ্ন আমরা রেড করি এবং রেডে গৌতম সাহার থেকে প্রায় 125 নোজ এসপি ট্যাবলেট, সাথে কিছু টাকা ও বাইক সহ দুটি মোবাইল আমরা সিজ করি। এই অভিযানের নেতৃত্বে ছিলেন আমাদের এসডিপিও সাহেব, সাথে পিএসের অন্যান্য অফিসারগণ। কতগুলি ট্যাবলেট উদ্ধার করা হয়েছে? প্রায় 125 নোজ এসপি ট্যাবলেট। কি মনে হয়, এই ঘটনার সঙ্গে অন্য কেউ জড়িত আছে কি? এখন তো আমরা এই ঘটনার পক্ষে একটি কেস রেজিস্টার করেছি, তদন্ত চলছে। তদন্তের সাপেক্ষে দেখা যাক, যদি অন্য কেউ এর সাথে জড়িত থাকে, তদন্তে আসে, তাহলে ওদেরকেও অ্যারেস্ট করা হবে। নামটা কি বললেন ওনার? দীপক সাহা। দীপক সাহা। বয়স কত হবে? এর আগেও কেস আছে। ও এর আগেও অনেকগুলো কেস ওর বিরুদ্ধে আছে। বয়স আনুমানিক 37। NDPS Act kerongo koksilchamung naharwi phasalo romjaknai Gautam Sahano Dorbar nogo tisakha police. Abo haikheno drugs baniya khlaimani samungo bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitogwi naitugwi tongo tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.